Voilà, mäin Numm ass Feiereise Pierrot. Ech sinn zënter 2011 sinn ech President vun der Schëfflenger Seniorekommissioun. A wéi gesot, d'Kommissioun déi besteet aus 13 Memberen, 13 Membere vun deene verschidde Parteien, awer och Bierger, déi keng Member, déi keng Parteikaart hunn, si bei eis wëllkomm. An wéi gesot, eisen Objektiv ass et einfach, eis anzesetze fir d'Schëfflenger Senioren. Mëttlerweil, wéi gesot, hu mer scho praktesch déi fënneft Editioun hei vun eisem Fréijorsfest hei, organiséiert vun der Schëfflenger Seniorekommissioun zesumme mat der Schëfflenger Gemeng. Dat ass eng Initiativ, déi effektiv um Enn vum Covid ass déi entstanen, dass mer gesot hunn, Mär probéieren haaptsächlech déi eeler Leit vun doheem erëm erauszelackelen, aus der Stuff erauszehuelen, fir dass se kënnen während e puer gemittleche Stonne bei engem klengen Iessen erëm nees déi sozial Kontakter einfach fleegen. Dat war e bësselchen eist Zil an eng Initiativ, déi direkt relativ gutt ugeholl ginn ass, muss ee soen, dass mer ongeféier eng 150 bis 200 Leit all Joers op eisem Iessen hunn. Leider Gottes, wéi Der et gesitt, d'Wieder ass haut net extra. Mir waren déi éischt Joere ware mer ganz wierklech verwinnt vum Wieder. D'lescht Joer ass huet et gereent, dëst Joer ass et leider Gottes temperaturméisseg elo net esou interessant. An awer hoffe mer, dass mer wéi gesot erëm eng Kéier eis Plaz hei gefëllt kréien. Dëst Joer hu mer um Menü stoen Bouchée à la Reine, Bouchée à la Reine, déi och vun der Kommissioun ebe selwer Preparéiert gëtt. Natierlech hu mer eis do Ënnerstëtzung geholl vun engem Kach, dee weess ganz genau ebe wéi dat geet. Mee wéi gesot, eis geet et einfach drëm, fir haaptsächlech de Senioren, awer och de Schëfflenger Bierger einfach Freed ze maache während zwou, dräi Stonnen. Dat ass eisen Haaptdénge. Dat wat een einfach och muss wëssen, an ech mengen all déi Jore wou mir elo dat Fest hei organiséieren, déi Suen, den Erléis deen hei erakommen, dee gëtt och erëm eng Kéier integral ginn déi an d'Senioren investéiert. Dat heescht, mir an um Schëfflenger Vëloswee hu mär schonn Bänken opgesat mat engem Iwwerdaach, dass d'Leit och am Schiet sëtzen. An och dëst Joer, wéi gesot, wäerte mer erëm eng Kéier déi Suen, déi haut hei erakommen, wäerte mer erëm nees eng Kéier investéieren, integral an d'Senioren. An dofir wëlle mer och der Gemeng Merci soen, dass se eis déi Méiglechkeet ginn, eben fir dat kënnen ze maachen. Wat elo de weidere Programm effektiv vun der Seniorekommissioun ugeet, esou hunn ech Iech virdru geschwat, eben dass eis wichteg ass, fir d'Leit aus der sozialer Isolatioun erauszekréien. Ben, d'Isolatioun selwer ass och e wichtege Punkt op eisem Seniorekommunalplang. Dir wësst vläit, dass d'Schëfflenger Gemeng zesumme mat der Seniorekommissioun a mam Institut LISER am Gaang ass, e Seniorekommunalplang op d'Been ze setzen. Dee wäert wahrscheinlech am Hierscht wäert dee presentéiert ginn. An den Objektiv ass do ganz kloer, Et geet och do erëm eng Kéier drëm, fir d'beschtméiglech Konditiounen hei zu Schëffleng fir eis Senioren ze schafen. A wann ech soen eis Senioren, da betrëfft dat natierlech och eis aner Bierger. Mee wéi gesot, de Seniorekommunalplang ass spezifesch ausgeriicht op d'Besoinen, déi d'Senioren hunn. Voilà, dat fir den Hierscht. An ech mengen, loosst Iech do iwwerraschen, wat do kann d'Schëfflenger Gemeng zesumme mat der Seniorekommissioun Iech bidden. Wat soss de weideren d'Aktivitéite vum Joer ugeet, wéi gesot, do kann een elo scho soen, dass mer am Dezember erëm eng Kéier eis traditionell Seniorefeier hunn. Seniorefeier, wou mer och ëmmer eng 450 bis 500 Leit hunn, wat immens Spaass mécht. A souwisou ass et de Motto vun der Seniorekommissioun, Mir wëllen eis asetze fir déi eeler Leit. Mir sinn do fir d'Leit, fir d'Leit ze encadréieren, fir d'Leit ze ënnerstëtzen. Dat ass eise Motto an duerfir wäerte mir och wahrscheinlech d'nächst Joer mat eisen Aktivitéite weiderfueren. An an deem Sënn hoffen ech, dass et de Leit de Mëtten hei e bësselche gefält a virun allem gutt schmaacht. Voilà, gudden Appetit!